Rit kenong lake Karbi akhei atum phusar phisar akai ahut pensi inglong arit asai kachotiki pensi kacherap dobinong. Lasi bangso arit nong asai keklem pon abangke non pen le keklem pon chot kali. Hako pensi kacherap het binong. Lasonsi kedamtang Aru niphai 21 arni APHLC rat chari asong atum ahin pen setame bangso rit nong asai dengponlo. Labangso asai keklem pon ahut Borjan CC amaiphu Riso Teron, chunbang Mensing Timung, rap chunbang Dison Teron, Youth Wing amaiphu Biren Singh Tokbi, Bokajan LAC amaiphu Samson Teron pen danglok, PS maiphu chunbang lapen penang an APHLC klembangphu klembangphi atum chetong pen ardi chipi ponlo. Bangso ahut LAC amaiphu Samson Teron pen kaningje pon ke, ili Karbi akhei atum rit kenong asai lake jutang pensi cheraplo. Apotsi kekan lapen kachethan ta akenangsot lapen asai keklem ta akenangsot. Bonta ili Karbi akhei atum ke non ove kimi atum sai keklem abang chihung hedetlo. Angtan lo kacharlidam atum pusetame methang ahem longle thetan pusetame sai abang klemkle mate thekthe. Lasi ili Karbi atum plangdun nangji pulo tangte sai abang klempik nangji pusi ningje pon. Te council atum step kedeng pu lason ke theklongle. Kopine achili ron chom pu pine ne bangse arjudun long he. Phurui the ilin, kone ne hanjang lason ilin pu lason kerung, mane lason keron pon ke pusi arjulong bom. Setame kam klem nangji. Nanglitum agriculture department pen tractor tame nanglitum aphan pipo pu hedi ho. Lason nangronpo pu bang lahai bang ke ong-e. Non tame karjulong ateng pote tractor pi pine keron tame kanghu kanghu. Man ma ke subsidy kelong nangji aphan pipe. Komane kaprek atum aphansi kipi lason ta arjulong. Lasi lason kerap redet nangji. Itum edet elongri pulo tangte itum chinghon nangji. Aphrangsi ke non ajat le punon ta keduk det atum aphan le varsai pi asonsi ansose chingthurpo mati di. Katiki angdang ta thechetpo, production ta ongpo, kachojor long ta ongmuchot pulo tangte tangka tame latum keduk kelak arat atum tame chibirti longpo. Pini keplang pen danglok keduk do-an tame la longle sai katiki keklem atum ajoinesi han lapen an cholonglo. Apotsi kadokave sai kachotiki arat do-an atum aphan setame kachoro alamthe pajir ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council non kachari atum abangke keduk det arat atum aphan ko-ansi kangthur pon nangjima, laso abangke thangnat kelang pon amatsi ave puta Samson Teron pen ningje ponthu. Kecho, kedo, kethak, lapen lam kachingki kachethan, lapen sai amo keklem anta culture isi ajutang alongsi do-etlo. Lasi itum jutang henlo khei angthek pulo apot ilitum ilam chethan chot chot abang kechokchelo. Non ove kimi atum ta kecharli aphan damjuipo, ongdung atum abangke hem kachevang apor ahut ba sai keklem pote therak dugiti. Lasi non ilitum kabor-i pon, ilitum akehai Sar J I Kathar, alangli APHLC a President Central Committee lo, alangli penang pinkhatsi laso arunong chingdi lake ilitum ha phisar phusar pensi nangklem bom vangbom apot, la inglong arit apor ahut abangke ilitum chetu nangji, klem pon nangji, ove kimi atum aphan than pon nangji. Kali pulo tangte non ove kimi atum ke kam keklem ke therakpik, backward kosonsi chematha dam. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.